Maupay nga adlaw, mga kabugtuan ko didakan Hesukristo. Aadi na kita han Domingo, han an pagdaragan, han baraan nga cross. Ako hi Sister Clarice Cabansay, FDCC, Canossian Daughter of Charity, para hanya na ha Gospel Power ha waray-waray. Nagsiring hi Jesus ngadto kan Nicodemo. Waray pagud nakasaka ha langit, labot han anak han tawo, nga linusad tikang halangit. Sugad nga ginisa ni Moises didto ha kamingawan an halas nga bronze, kinahanglan man liwat nga isahon an anak han tawo, insugad nga paagi, basi makaangkon handayon nga kinabuhi, an nga tanan nga natuo ha iya. Kay ginhigugma gud han Dios an kalibutan, nga ginhatag niya an iya bugtong nga anak, basi diri unta mamatay an nga tanan nga nagsarig ha iya, kundi makaangkon handayon nga kinabuhi. Kay waray magsugo ang Dios han iya anak nganhi hin paghukom han kalibutan, kundi hin pagtalwas han kalibutan. Antes han pagpataya kan Jesus, ang krus usala nga maraot nga instrumento, han pagantos ngan kamatayon, usa nga simbolo han kaarawdan, ngan kapakyasan, ngan usa nga pamatuod han kawaray kadaraghanon han tawo. Hapan hunahuna han mga tawo, waray pulos an krus. Kundi tungod gud hini, nakabulig ito ha katuyuan han Dios, ha pagbungkag han mapahitason nga lohika han mga tawo. Han naghunahuna an mga tawo, nga ang gahom ngan pagkasoberano hatuna, nagahatag ha ira hin katungod ha pagsakit ha iba, ngan pagkuha hin kinabuhi hasugad nga waray dungog nga paagi. Kitugutan han Dios an iya baraan nga inosente nga anak, nga maging sakop ito nga sakop nga paghuna-huna. An emblema han kaarawdan, ngan kapakyasan, naging simbolo han dako nga kadaugan. Oo, ang lohikahan Dios nakadaog tungod kay ito ang lohikahan gugma. Nagdadayaw kami haimo manuluwas ngan Ginoo, an imo krus pagdadayawon hawaray katapusan. Salamat han regalo han katalwasan. Amen.